In questo momento ora ti devo dire una cosa I love you, saia bo, je t'aime L'hobe, dimmita Kimio, j'ai chiesto Mizu, je t'ai Ikuo, vangiu, mi narasta sina Te amo, malachita Ja ti viva, v'alubo, kocham, che Senni se virurum, chaga erskardig Che ham, he, liberty Ham vose, yek haskardeg Tamgi gratuliet Di tua, hua, petea